Edi, a ty jak ci się rodziło pierwsze dziecko, to w ogóle bałeś się tak, że myślałeś tak kiedyś wcześniej, jeszcze jak nie miałeś dzieci i przychodziło ci do głowy albo pojawiały się takie momenty, że mogłeś je mieć, to w ogóle jakie to były, tak powiem, wrażenia z tym związane? Z tymi momentami, kiedy myślałem o robieniu dzieci? Kiedy słuchałem, czy nie? Czy bałeś się być ojcem? Oczekiwałeś czegoś od tej sytuacji? Chciałeś czegoś się bałeś w sobie, co może być trudne w momencie, kiedy będziesz tatą? Pamiętam, jak siedzieliśmy w trójkę z Wojtkiem, zastanawialiśmy się nad fundacją, to stworzenie fundacji to były dwie bardzo interesujące rzeczy. Przede wszystkim pierwsze to było hasło Wojtka, że powinniśmy się nazywać Odzyskać jaja. Chyba takiego. To nie było hasło Wojtka. To twoje pomysł? Wspólny. Każdy po jednym. To ja byłem za odzyskaniem. Dlatego wyjechałeś. A druga rzecz była bardzo interesująca, bo zdałem sobie sprawę, że siedzimy, trzech facetów siedzi w knajpce. Jeden jest pogrobowcem, jego ojciec Wojtka zmarł, jak Wojtek się jeszcze nie narodził. Twój tata rozwód, mój zmarł, jak miałem 10 lat. I nagle Mój tata emigracja. No, twój emigrację zebrał. I zdałem sobie sprawę, że siedzi trzech facetów, których każdy z nich ma kompletnie popierniczone ojcostwo, ponieważ nie mieliśmy tak naprawdę wzorców. I to jest na pewien sposób odpowiedź na twoje pytanie. Ja nie miałem wzorców, więc musiałem improwizować. Ale lubię improwizować, więc to było fajne. Wiesz co, nie bałem się pewnie o ciążę, ale nie bałem się o bycie ojcem. To znaczy wychodziłem z założenia, że było, nie było, jednak te kilka pokoleń przede mną, właściwie cała ludzka rasa to polega na tym, że tego syna się uczyło. Troszeczkę tak uważałem, że sam, w razie czego da sobie sam radę. Się go puści i zacznie sobie dawać radę sam. I w sumie takie ojcostwo zacząłem wprowadzać w życie. No, nawet jesteśmy na końcu świata, bo on ma 6 lat teraz, a był w ponad 30 krajach. Pierwszy raz miał chyba 6 lat, to byliśmy 6 miesięcy byliśmy w Azji. Więc żeby sobie ułatwić życie, to na przykład chyba od 4 roku życia, czy tam 3,5, jak zostawialiśmy w jakimś hotelu pośrodku jakiegoś dzikiego miejsca, to po prostu tłumaczyliśmy Mateuszkowi, tu zamykaj się, tu masz kubek do sikania, tu masz wodę, tata i mama idą na imprezkę. I za każdym razem staramy mu się wszystko od początku logicznie wyjaśnić. Znaczy, oczekujemy od niego, że jest partnerem, a jeżeli masz kogoś, traktujesz jako partnera, troszeczkę zaczyna nawet jakieś dziecko, ja to przynajmniej widzę, zachowywać się jako partner. A w momencie, kiedy masz partnera, to się nie boisz się, przynajmniej ja się nie boję zrobić błędu, bo wiem, że jest druga osoba, która zrozumie moje błędy i w razie czego je skoryguje. No jak na razie udaje się, mój syn często mnie koryguje. Jechaliśmy akurat z moją żoną samochodem, tam jakąś ironię przerzucaliśmy, ale mam wrażenie, że dla mojego syna to była trochę kłótnia, jak zobaczyłem kątem oka, że on siedzi z tyłu na siodełku i tak. Jak zacząłem ostatnio z moją mamą dyskutować, moja mama mówi, przestań coś powtarzać, babcia, a Mateusz, on tak zawsze nie może przestać. Więc mój syn staje się dla mnie partnerem, więc myślę, że w momencie, kiedy ja od samego początku zakładałem, że to będzie mój partner, to będzie mój przyjaciel i jeżeli wychodziłem z tego założenia, więc jak na razie jest fajnie. Ale było coś takiego, co chciałeś udać, czy nie? Tak, słuchaj, chciałem, żeby był szczęśliwy. Naprawdę, uważam, że to jest najważniejsze. Szczerze mówiąc, wisi mnie, czy skończy studia, co będzie robił w życiu i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli będzie potrafił być szczęśliwy, to jest najważniejsze. Chyba musisz tak zdefiniować jednak. Okay. Alvin Toffler, taki facet od futurologii, stwierdził, że przyszłością rynku pracy są tymczasowe zespoły stworzone z tymczasowych ludzi posługujących się tymczasowymi umiejętnościami w celu osiągania tymczasowych celów. Czyli tak naprawdę najważniejsze w edukacji jest umiejętność komunikacji, dostosowania się, umiejętność samodzielnego myślenia, umiejętność uczenia się, czytania ze zrozumieniem, wyciągania wniosków i umiejętność współpracy. I to są te rzeczy, które chcę go nauczyć. Jacek, jak było z tobą? Ty się bałeś? Miałeś coś takiego, jakieś oczekiwania związane z ojcostwem, że jak już będziesz tym tatą? Poza tym, że pamiętamy, że wtedy tak nie byłeś specjalnie kompetentny, ale jakbyś tak dzisiaj mógł to jakoś opowiedzieć? Za każdym razem było trochę inaczej. I z każdym razem mniej się bałem, albo inaczej się bałem, tak? Za pierwszym razem to w ogóle miałem takie, się dowiedziałem
Właściwie ja wiedziałam pierwszy od mojej żony, że to jest tak, że że ona jest w ciąży. Ona mówiła, że nie jest, ale jakoś coś mi mówiło, że jednak tak. Potem się to potwierdziło, to jak to już zostało potwierdzone, ja pamiętam, miałem takie poczucie, jakbym wchodził w taki nowy zupełnie dla mnie świat, którego kompletnie nie znam i nie mam oparcia żadnego. I to było takie uczucie, które było dla mnie bardzo przestraszające. Tak? Ja po prostu nie wiedziałem, co to będzie. Można by to takim językiem ująć. Później wiedziałem, co to będzie, z drugim razem, ale nie wiedziałem, jak to będzie. A teraz za trzecim razem wiedziałem, co to będzie i z grubsza, jak to będzie. No i zacząłem się też cieszyć, tak wiesz, że nareszcie jest. Tak? Zwłaszcza jak się dowiedziałem, że będę też miał syna po 2 córkach, jakoś bardzo dziwne. Mimo wszystko wiecie, że to takie jest atawistyczna potrzeba jakiegoś jednak spotkania się z takim własnym męskim pierwiastkiem u mnie samego. Coś takiego tutaj się pojawiło. I w tej chwili na przykład pierwszy raz mi się zdarzyło, jak wiedziałem, że syn mi się urodzi, to zacząłem sobie jakby odtwarzać, jakimi zabawkami się nie bawiłem jako dziecko i teraz, że będę się mógł pobawić znowu, także to jakoś też odtwarza moje własne dzieciństwo. Doktora to nie jest, z kim się nie będziemy doktora bawić we dwóch, ale na przykład kolejką na 100%. Ale czy myślicie, że jest coś takiego, bo mówi się cały czas o tej dzietności. Ja nie będę tam odwoływał się do jakichś wielkich danych, ale sam na przykład pamiętam, że ja jak myślałem o tym, że mógłbym być ojcem, to generalnie są takie sytuacje, zdarzają się, że ktoś mówi, że kto wie, no może tam będziesz ojcem, to zawsze wpadałem w jakąś panikę i to niekoniecznie ze względu na partnerkę, która jakby mogła mi to komunikować. To była jedna rzecz, a druga rzecz, jak już dowiedziałem się w końcu, że naprawdę noją dziecko, zresztą to nie spadło na mnie z nieba, to no po prostu bałem się, jak sobie poradzę też tak od strony takiej finansowej, w ogóle ogarnąć to wszystko i teraz, że ja tu jestem jak... Jednym słowem nie mogę już popełnić samobójstwa, tak naprawdę to już się skończyło, już koniec zabawy. Trzeba już do końca ten wózek dowieść. Chciałem was zapytać, czy macie jakieś takie pomysły, dlaczego to jest, czy to jest tak, że faceci rzeczywiście boją się mieć te dzieci, nie chcą? Dlaczego tak niektórzy późno się decydują, albo w ogóle wcale? Dlaczego to jest może tak, że... Bo ja na przykład miałem takie doświadczenie, że to raczej kobiety chciały mieć te dzieci niż mężczyźni. Jak to jest waszym zdaniem? Moim zdaniem nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie, dlatego że prawda? Dlatego, że rzeczywiście jedni mężczyźni, jedna grupa mężczyzn, kiedy na przykład dowiadują się, że mają zostać ojcami, albo kiedy są w takich sytuacjach, gdzie ich partnerki wyraźnie deklarują, że to już jest najwyższy czas i one chcą zostać matkami, no to ci mężczyźni zaczynają odtwarzać gdzieś tam na poziomie też swoich emocji własną relację z ojcem, która mogła być na przykład nieudana albo trudna. I pojawia się wtedy taki strach, że w tym nowym pokoleniu właśnie ten mężczyzna, który za chwilę ma się stać ojcem, odtworzy właśnie taką samą ojcowską rolę, a on tego nie chce zrobić. Tak? Więc to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że wielu ojców, którzy właśnie znów dowiadują się, że mają zostać ojcami, zaczyna właśnie myśleć w takich kategoriach, że pojawia się taki zestaw obowiązków, z którego się już nie można zwolnić. Tak, jak powiedziałeś, nie można popełnić samobójstwa i w związku z tym ich życie nagle staje się w jakiś wyraźny sposób ograniczone, ale oni nie wiedzą jeszcze jak bardzo. Ale myślą w kategoriach bycia ograniczonymi. Tak? Mówię teraz wyłącznie o takich reakcjach, które mają jakieś znamiona takich negatywnych, to jest cała masa też pozytywnych reakcji. Inny rodzaj reakcji ojców, którzy mają zostać ojcami właśnie, no to jest też taki rodzaj, w którym oni się zastanawiają nad tym, jak tymi ojcami mają być, ponieważ mają w sobie takie przeświadczenie, że niczego w życiu nie osiągnęli, nie będą potrafili te dzieci niczego sensownego nauczyć, czyli że nie mają nic sensownego do przekazania. Tak? To są takie 3 grupy, powiedziałbym, trudności, które... A jeszcze jest jedna, jeszcze 4 oczywiście, chyba najpowszechniejsza. To jest zazdrość opozycji. No to znaczy, że w momencie, kiedy masz swoją partnerkę tylko dla siebie, no to ją masz tylko dla siebie. W momencie, kiedy się pojawia dziecko, no to wielu mężczyzn zaczyna to przeżywać na poziomie potencjalnego konkurenta, który no za chwilę zastąpi tego mężczyznę w sypialni i tak dalej, i tak dalej. Zresztą jest to dosyć intensywnie podsycany ten strach przez różnych wspierających kolegów, którzy właśnie wylądowali na sofach
w momencie, kiedy mi się te dzieci urodziły. I taki rodzaj też obaw i lęków się pojawia. Jeszcze jest chyba jedna rzecz taka związana z tym, że trzeba będzie porezygnować z całej masy rzeczy. No, z kolegami już się nie będzie można spotykać. Teraz zresztą słyszy się o tych wszystkich obowiązkach, które ojciec ma spełniać. Widzi się, no trzeba będzie nosić to dziecko jakoś czule, troskliwie. Ja pamiętam, jak widziałem, już jak miałem drugie dziecko, więc było mi łatwiej jakby to obserwować, bo jak miałem pierwszy na początku, zachowałem się oczywiście identycznie, zacząłem widzieć mężczyzn, którzy chodzą za tymi partnerkami swoimi, ona niesie dziecko, a on jest w takiej pozycji asystenta, że w każdym momencie być tak, że ona się odwróci i powie tam, że on ją przejął to dziecko, to on już tu jest, prawda, bardzo taki troskliwy, ona mu oddaje, on tam spełnia te wymagania, ona mu zabiera i on znowu tak się przesuwa. I te pary są takie strasznie z tego powodu jakby nieekonomiczne, dlatego że on w tym czasie mógł odpoczywać, pogadać i tak dalej, ale on musi być bardzo blisko, bo jak tylko on jest gdzieś dalej, to od razu taki karcący wzrok ta jego partnerka, że on tu nie realizuje tego ojcostwa swojego w tym momencie właśnie. I ja dopiero przy drugim dziecku jakby założyłem to przy sobie, a to głównie też było związane z tym, że już każdy z nas miał po jednym dziecku, więc już nie mogliśmy sobie tak bardzo pomagać. I to jest, myślę, też jeden z takich elementów, że jakby wszystko oddam tak naprawdę. Oddam wszystko, już koniec z moim rozwojem. Ja już nie będę czytał, nie będę oglądał, nie będę wychodził. Teraz już tylko te dzieci i one tak będą ze mnie ssać po prostu. Ssać już do końca życia. No właśnie, będę musiał karmić. Tylko jak powiedzieć? Ale ja myślę, że nie powiedzieliśmy sobie jeszcze czegoś takiego, że z tego rzeczywiście wzorzec jeszcze opieramy się bardzo na takim stereotypie kultury popularnej, scen w filmach, kiedy kobieta informuje mężczyznę o tym, że będzie miażdżą, pojawiły się te paseczki tam na tym i będzie w ciąży. I zawsze zawsze, szczególnie w filmach produkcji amerykańskiej, rzucają się sobie w objęcia, mężczyźni mają łzy w oczach, cieszą się, kupują biżuterię i jest ta jakaś radość, czyli musieć. A ten mężczyzna, który jest przestraszony i on ma z drugiej strony wdrukowany, ta kobieta, która też się tych filmów naoglądała i teraz widzi, że ten mężczyzna nie reagujesz z takim entuzjazmem, czy coś takiego, więc jest jeszcze większy ten dysonans się pojawia. Nikt z nas nie był świadkiem, jak nasze matki informowały naszych ojców o tym, że mamy się narodzić, w związku z tym nie mamy tego doświadczenia. A myślę, że tutaj ta kultura popularna też nam tutaj szkodzi, bo ona niby taki gotowy wzorzec, zresztą taki sam jest ten wzorzec macierzyństwa, jak się czyta książki, poradniki o macierzyństwie, to macierzyństwo przedstawia się po prostu jako coś cudownego, jest cudowny poród, potem cudowne dziecko się rodzi, jest mrocznie, prawda, jest cudownie, wszystko jest cudownie. I to samo z tym ojcostwem. I potem my nagle widzimy dwa światy, prawda? Bo tych oczekiwań, które są i także niby wszystkim jest cudownie. Czytamy wywiady z celebrytami, powiedzmy, którzy tak się cieszą, że zostali rodzicami i tak wszystko jest cudownie, a to nasze życie kompletnie inaczej wygląda. Żyjemy w soap-operze, ale ja myślę, że te oczekiwania, o których mówisz, są bardzo istotne, bo jak zostało to nam narzucone, jacy powinniśmy być, te wzorce wszystkie. I to jak to powinno wyglądać. No, rzeczywistość dokładnie jest inna. Faktycznie tracimy czas. Tracimy bliskość, tracimy partnera, tracimy miejsce w łóżku, tracimy kumpli i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze się musimy jakoś zachowywać. Ale tak dokładnie, jeszcze musimy się przy tym cieszyć, uśmiechać, uważać, że jest ja całkiem niedawno, bo przecież w listopadzie mi się syn urodził, to miałem rozmowę z jednym z moich przyjaciół, kolegą takim bliskim i rozmawiamy, mówi, słuchaj stary, ale to jest tak, że oczywiście rodzicie razem, no nie? A ja mówię, no nie wiem jeszcze. On mówi, jak to? A nie wiesz, jak to? No to stary, no nie być frajerem, przecież to musisz iść tam ją wspierać i tak dalej, więc to jest bardzo ciekawa rzecz. Jak mi się pierwsza córka urodziła, jak poszedłem rodzić z moją żoną, to wszyscy się dziwili, no gdzie ty idziesz, o co ci w ogóle chodzi? A teraz z kolei jak mówię, no nie jestem przekonany, czy jestem emocjonalnie gotowy na to jest taka presja już, że musisz być tym ojcem towarzyszącym. Ja prowadzę też warsztaty z komunikacji z pacjentem w szpitalach na oddziałach położniczych i rozmawiam z położnymi, przepraszam. Dużo emocji mi się indukuje, jak na tych porodach myślę. Natomiast co się dzieje? Okazuje się, że te położne zeznają na tych warsztatach, że one mają największy kłopot nie z matkami rodzącymi, tylko z ojcami, którzy rodzą razem z tymi matkami, ponieważ ci ojcowie ostatnio, w ich opisie to tak wygląda, są zdecydowanie bardziej przejęci, emocjonalnie zaangażowani, a nawet cierpiący w sposób tak egzaltowany, że te matki właściwie przy nich to takie tło już stanowią. Ale to nie koniec jest, dlatego że oprócz tego jeszcze dochodzi taki rodzaj przejęcia związanego z tym, w jakich warunkach ten poród się odbywa,
czy aby ta interwencja położnej, czy lekarza położnika jest na czas, na pewno, wiecie, jak w takim dobrym Woda projekcie. ciepła w wannie do rodzenia. O, dokładnie tak. A potem jeszcze jest taka sytuacja, że przychodzą współcześni młodzi, już przyszli, ale właściwie no teraz już ojcowie obecni, z wiedzą po prostu ekspercką dotyczącą jakości pieluch, kremów i te położne bardzo często nie są w stanie w ogóle dyskutować z tymi ojcami, bo oni są już tak wyedukowani, że nie mają z tych własnych dzieci. I to stanowi taki rodzaj, taki obraz, to też jakoś badaliśmy na tych warsztatach, ojców, którzy zaczynają rywalizować z matkami o to, kto jest lepszą matką. Naprawdę. I ci ojcowie na starcie wygrywają, żeby było weselej, dlatego że matki, które rodzą te dzieci, no to jak któraś z pań rodziła, to wie, jak się matka na ogół czuje po pierwszych minutach, nawet po porodzie. Potem przychodzi połóg, różnego rodzaju tam szał hormonalny i tak dalej. I ci ojcowie wtedy stają się takimi super mamami. Okay? To jest o tyle fajne, że rzeczywiście jak pojawiają się tak zwane matki bramkarki, czyli babcie, też super kompetentne oczywiście, ale z innej już szkoły, no to ci ojcowie już tak łatwo się nie dają przegonić, co jest super. Natomiast zastanawiam się, do końca nie wiem już, jak wygląda realizacja w domu, jak to tam jest z macierzyństwem później, jak już ta triada się przenosi do domu, z którego przyszła się urodzić. Także nawet jest taki rodzaj ciśnienia na współczesnych ojców, żeby byli kompetentni też wiedzowo na tematy, które... Tu oczywiście trzeba by zapytać o ten termin pod tytułem tacierzyństwo. To już może nie będę adresował, jak ktoś chce tutaj, Monika, na przykład dla Ciebie, jak słyszysz. Nie lubię. Dla mnie ojcostwo. Tacierzyństwo jest jakąś pochodną macierzyństwa i znowu jest czymś takim. No, czym innym jest macierzyństwo, czym innym jest ojcostwo. I nawet jeżeli ten ojciec, który no bardzo to jak mówię, ja jest też z wykształcenia jestem polonistką, w związku z tym źle reaguję w ogóle na takie zmiany w języku, które są jakąś dla mnie nową mową. I właśnie to ostatnio mówiłam, ale wycięli to, jak byliśmy razem w hali odlotów i powiedziałam, że no, cieszę się, że jeszcze mogę o sobie mówić człowiek, a nie człowieka. I rzeczywiście też przenoszenie wszystkiego na ten język no, taki poprawny politycznie, no jakoś tam zubaża nam w jakiś sposób. Ale w tym jest taka ładna myśl w tym słowie, bo w nim jest taka, tam ma być czułość, ma być ciepło, ma być wrażliwość, ma być taka bliskość do dziecka. Tak, ale jest mniej w tym słowie takiego, powiedziałabym, odpowiedzialności. Męskości, odpowiedzialności. Wyrazistości, siły, czegoś takiego. To jest właśnie, to jest ten zamiennik z tą mamą, tak? A to nie ma być ten zamiennik, tylko to ma być ten ojciec, który to jest taki ktoś... Ale czy ojciec musi być właśnie taki twardy, wyrazisty, jednoznaczny i tak dalej, i tak dalej? Nie może co to znaczy musi? Teraz musielibyśmy sobie zdefiniować, co to znaczy musi, tak? Niech będzie najlepszy, jaki może być, oczywiście, ale jeżeli będziemy tak wkładali, że może być taki jak matka, może być taki jak ojciec, a matka może być taka jak ojciec i to wszystko, no to mamy jakieś pomieszanie. I oczywiście nie możemy narzucać sobie, bo są kobiety bardzo męskie i są mężczyźni, którzy tych cech nie znajdują i niech się każdy realizuje w taki sposób, jaki będzie najlepszy, ale jeżeli z góry to narzucimy, chociażby nawet słowotwórczo i kulturowo, no to też coś odbieramy, tak? I odbieramy pewną spontaniczność tego procesu. A jeszcze chciałem dodać do tej dyskusji na temat tacierzyństwa, ojcostwa i tych różnych cech. Ja nie wiem, jak to jest, ale ja mam takie wrażenie, że jak mówimy o ojcostwie, a już na pewno tacierzyństwie, to kojarzymy to z małymi dziećmi. A tymczasem ojcostwo to nie jest tak naprawdę wielka sztuka bycia z małym dzieckiem, tylko sztuka bycia z nastolatkiem. I tutaj tacierzyństwo versus nastolatek to nawet, nie wiem, bagaż jakichkolwiek emocji pobudzających człowieka, kiedy słyszy słowo tacierzyństwo, jest kompletnie nieadekwatny do kontaktu z nastolatkiem, który właśnie jest super wymagający, takiego bardzo silnego pilnowania siebie samego jako rodzica. Prawda? Co to znaczy? No to znaczy, że jeżeli jest tak, że jako ojciec nastolatka czy nastolatki masz jakieś takie obszary swojej emocjonalności, które są szczególnie czułe, możesz być pewien, że właśnie tam dostaniesz, po to tylko, żeby cię sprowokować do różnych sytuacji, a następnie te sytuacje zostaną ci wytknięte jako niekompetentny rodzic w tej ocenie. I to oznacza, że radzenie sobie z taką relacją przez ojca jest znacznie trudniejsze
dlatego że lądujesz dużo częściej w poczuciu bezradności i niespójności, niż w sytuacji, kiedy masz na kolanach niemowlaka, który mówi do ciebie bla bla. No, ja myślę, że to jest tak, bardzo słusznie i to jest, będzie to też dotyczyło tego, że czym innym oznacza słowo, jak dziecko mówi mamusia, a czym innym matka, tak? To już jest inna, tak powiem, figura w życiu dziecka, tak? Mamusia jest od tego, żeby tam coś ugotować, pocieszyć i tak dalej, a matka jest kimś, kto stanowi jakiś wzorzec kobiecości, ale też jest tym partnerem, jest tą kobietą, którą się można oprzeć, nie tylko właśnie w sprawach jakiegoś tam stłuczonego kolana, ale czegoś takiego. I myślę, że tutaj to właśnie słowo, tutaj właśnie tatuś, tacierzyństwo, ojciec, ojcostwo, tak? To jest, co powiedziałaś, myślimy przy pomocy słów i myślę, tacierzyństwo i te wszystkie inne to jakieś takie pokłosy idiotycznego political correct, Tak. gdybyśmy byli w porządku, ale tu Jakimś takim reprezentantem tego stałem, ale okej. A druga rzecz, to myślę, że to także pokazuje te nasze zagubienie facetów, że my już nie wymaga się od nas, żebyśmy byli ojcami, tylko wymaga się od nas, żebyśmy byli tatusiami. My mamy wiedzieć o pieluszkach, ale nie mamy się zastanawiać, to o czym wspominałeś zresztą, Jacku. To ładnie Robert Blake w Żelaznym Janie pisał, że tak naprawdę jak kiedyś ojciec był kowalem, to pokazywał to syn widział, co on robi, a teraz to, co taki ojciec zrobi, zaprowadza go do korporacji i mówi, zobacz synu, to Excel. Jak umrę, cały ten Excel będzie twój. No, trochę do dupy. Taka jest prawda. Myślę, że zamiast... Ty masz przestarzały komputer. I myślę, zamiast koncentrować się na tym, co naprawdę możemy swoim dzieciom pokazać i dać, pokazać jak być człowiekiem przez duże C, jak żyć w pasji, jak żyć w prawdzie. Mówię, duże słowa, ale tak naprawdę rodzicielstwo powinno według mnie się opierać o duże słowa. To nie powinny być małe pierdoły, to powinny być duże. Powinny być miłość, szacunek, naiwność, wiara, twórczość i tak dalej. To jest to, co powinniśmy przekazać dzieciom, odwaga. A pieluszki, lać pieluszki.